Okay, rồi có chi defer revenue, ok. Vì thế nên đồng bây tụm áo ý bồn bồn được khát phía ta dân tới tụm ọc này. Ok, ta đã kinh nghi cài đồng rau dưỡng để được trong tiên cho nằm ở rộm bồn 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 tích nhé. ແລະក្នុងនោះយើងធ្វើការបែងចែកប្រភេទគណនីដែលត្រូវការតម្រូវនៅរៀងរាល់ចុងក្រោយបរិច្ឆេទគណនីនឹងជាបួនណាទីមួយយើងហៅថាប្រភេទជា prepayment ឬprepaid expense ដែលជាប្រភេទគណនី unearned revenues ឬយើងហៅថា deferred revenue ចំណាយចំណូលទទួលបានជាសាច់ប្រាក់មុន ដែលជាប្រភេទបំណុលណាហើយទី3គឺ accrual expense ណាចំណាយកើតមានឡើងមិនទាន់កត់ត្រាណាហើយទី4គឺ accrual revenue ណាចំណូលកើតឡើងមិនទាន់កត់ត្រាអូខេដូច្នេះខ្ញុំសូមធ្វើការបន្តនៃការចែករំលែកប្រភេទទី2នៃគណនីកែតម្រូវណាជាប្រភេទ unearned revenue ណាចំណូលទទួលបានសាច់ប្រាក់មុនឬហៅថាចំណូលមិនទាន់សម្រេចអូខេតោះ អញ្ចឹងយើងកលេសទៅមើលនិយមន័យគឺថាចំណូលទទួលបានជាសាច់ប្រាក់មុនដែលយើងមកដាក់វាជាប្រភេទបំណុលអញ្ចឹងសំដៅលើចំណូលទាំងឡាយណាដែលអង្គភាពពាណិជ្ជកម្មរបស់អស់លោកលោកស្រីទទួលបានសាច់ប្រាក់មុនរួចរាល់មុនពេលផ្គត់ផ្គង់ទំនិញឬក៏បំពេញសេវាកម្មទៅកាន់អតិថិជនអញ្ចឹងចំណូលទាំងអស់នោះ ត្រូវបានគេកត់ថាជាចំណូលពុំទាន់រកបានដែលយើងចាត់ទុកថាជា unearned revenue ឬក៏ជា deferred revenue អញ្ចឹងនៅពេលណាដែលអស់លោកលោកស្រីត្រូវកែតម្រូវទទួលស្គាល់ជាចំណូលរកបានអញ្ចឹងយើងកែតម្រូវវាទៅជាចំណូលរកបាននឹងចំណូលសម្រេចនៅក្នុងការីនៅពេលដែលអង្គភាពធុរកិច្ចរបស់អស់លោកលោកស្រី បានបំពេញសេវាកម្មក៏ដូចជាបានគ្រប់គ្រងទំនិញទៅកាន់អតិថិជនរួចរាល់ដូច្នេះនៅពេលដែលអស់លោកស្រីបានបំពេញសេវាកម្មក៏ដូចជាការផ្ដល់គ្រប់គ្រងទំនិញទៅកាន់អតិថិជនរួចរាល់សកម្មភាពទាំងអស់នោះត្រូវបានគេកែតម្រូវវានៅចុងក្រោយណាពីចំណូលបំពេញរកបានខ្លាយទៅជាចំណូលរកបានអូខេដូច្នេះដើម្បី ជ្រាបកាន់តែច្បាស់ណាខ្ញុំសូមធ្វើការណែនាំអំពីជំនល់ដែលយើងត្រូវកែតម្រូវទៅលើចំណូលបន្តទៅបាននៅពេលដែលយើងកែតម្រូវវានៅចុងក្រោយណាយើងត្រូវកាត់ទី1យើងត្រូវកាត់បន្ថយណាបំណុលដែលជាប្រភេទចំណូលបន្តទៅបាននៅខាងអនុពន្ធដោយសារតែបំណុលកើនឡើងណាអនុទានថយចុះអនុពន្ធអញ្ចឹងការបន្ថយ បំណុលពីប្រវត្តិការធិតការណាដោយទទួលស្គាល់ជាចំណូលរកបាននៅក្នុងករណីឆ្នៃយើងបន្ថយបំណុលទទួលស្គាល់ជាចំណូលរកបានដែលយើងកាត់ជា earn revenues នៅខាងឥណទានចំណូលកើនឡើងអញ្ចឹងយើងបានលក់ទំនិញប្រមាណយើងបានបំពេញសេវាកម្មប៉ុន្មានពីចំណូលដែលយើងទទួលបានសាច់ប្រាក់មុននោះខ្លាយទៅជាចំណូលរកបាននៅចុងករណីនេះឯងអូខេ ដូច្នេះខ្ញុំសូមលើកយកឧទាហរណ៍ចំនួន1ណាដើម្បីបន្តនៃការចែករំលែកជូនបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់ដើម្បីស្វែងយល់ក៏ដូចជាងាយការទទួលបាននៅក្រុមសាសនៅក្នុងប្រភេទគណនីការដំណើរទី2ហៅថាចំណូលទទួលបានសម្រាប់មុនអញ្ចឹងជាឧទាហរណ៍ថាកាលពីថ្ងៃទី 26 ខែធ្នូឆ្នាំ 2019ក្រុមហ៊ុន ABC បានព្រមព្រៀងផ្តល់សេវាកម្មផ្នែកប្រឹក្សាយោបល់ ទៅកាន់អតិថិជនម្នាក់ណារយៈពេល 60 ថ្ងៃដោយតម្លៃដែលយើងបានព្រមព្រៀងគ្នាណាចំនួន 3000 ដុល្លារ
Đức nên cả vì ngày thì một cây một mối lúc mình đi thả cầm hôn dưỡng ban được thua sạch ra rủi ro là hỏi dưới nửa đó sẽ vào phát xa để bắt sắp ngày cao ấy ok sau năm mặt thả cầm hôn ABC cầm nát dâu cái đấy bạn sẽ kể lấy mùi chân nắm nè hợp kết vì ngày thì mùi khai mẹ ra đàm cái đấy rốt đọt ngay thì xam xa mùi khai thân nốt trong cái đấy Đức nên trong xôn lực dâu chừng nó chừng nôn pi nè đồng bây dụng mà phương cả quạt ra chừng nào làm bố, rồi cái hai original ở chừng nào đấy, xem rap từ tour score sạch prac, nếu bé đại dương từ tour ban, từ prac thì hai team mà phải vào mối khai chân lốp đi quan mà còn nếu bé đại chrome hơn abc từ tour ban từ prac bảy con đô la môn pi ở thời chốn, từ ban thì cọt đã sạch prac cần lớn, đại chi và phải drop sạch cam nhưng cọt cần được hàng để bid đã chừng đồn bảy con, hai từ tour score bầm nol đại loại lực lượng sấy chúng ta các nền hàng ở nền tiến cao lên cho nôn bay quan phòng đài đấy được cho nên chúng ta ngày tìm một thầy vừa mùi nâng cash debit bay quan ăn ơn còn sao tinh đi vần nhiều nó cho nôn bay quan chi bằng nào chứng bởi dương rob bị ngày tìm một thầy vừa mùi đã trong gần đây bài chạy trời cao đầm rớt ngày xa mùi khai thân lúc mình này tháng ở lực lượng sấy bán tất xa dụng bò nó thực căn là thể để chôn nó chôn luôn trầm thằng ấy đại tam cái này bằng cố nó chỉ accrual basic accounting đầm rơi ai ăn gặp phiếp tới được thu score chôn nấu cắt mình làm đấy đầm bây dương phu ca bằng hang chia là bài ca là tập pháo nó chôn tới nhà rạp ra cái này cầm hôn ABC tới cắt ra cái đầm rơi được thu score nó chôn nấu cắt mình làm này trong năm nó chôn luôn trầm thằng ấy đấy đại dương cắt thì chia consulting revenue nó làm thằng ngày đó cứ smart nó cầm hôn tập ra pi rồi hạ sập từ lá nó cài lá nó khang nó tiến hơi dừng lúc nó bấm nó chung luôn pi rồi hạ sập từ lá nó đại dương thực cắt chia ăn ớn cần sao tính đi vào nhiều cái chuyện này bấm nó thôi chốt và tôi score tới chia chấm chấm nổ nếu chia nị tế vị thi nị ca cắt ra cài đầm rử nó chung cô chung nổ đại dương được tôi bán sạch ra muốn tiêu đại dương đó sự bạc cắm rưỡi cột cung tầm nính thực căn là thể để chuẩn đại dương hai tha chế ăn ơn đi vàn nhủ cắt bằng thoi bằng nói tôi tu score tôi chỉ chấm chung nổ vì thế hai ban thì ai để dùng này chung nổ tha chia làm hồ chốt thông tin sẽ được cách phát triển bón rưỡi cả thoi cho nữa này bắt đầu bắt cả bằng nói bị thể thực cả đại dương hai tha chung nổ rock rock bàn ok ở con trang đấy xem ra con đi sát tận óc để bàn tu sơn na được nông tập thể tị pi này cái ni cài đầm rỡ được nông đầm nặng cà thì trám nó được nông khu kệ này bà sinh chi con ở luôn luôn say miền chi sùng núi dọc bờ ai comment nếp trong đường vừa cá sợi to bằng to hay xem ra con phôn đại con phôn mà subscribe hãy subscribe channel xem bát đầm bay được tu ban ở video mấy mấy môn kỳ ba xong nó con đang xong chuẩn bị liền.